Даьла Элчан безам болча асхьабаш, Даьла метташка шайхашка, устазашка, овлияшка, вай устазаш Даьла нанас цхьа тӀакхухьа бола. Даьла Элчан устазаш хинна Сайд Мухьаммад Шах, Сайд Ахьмад, Яхья, Ахьмад, Царна эса вай мел бола хьакъ долаш, эхь ба вай мискача даьшца, ноаношца, вежарашца йиш. Везан Даьла, мел цига царна кхоачашдалахь. Балеи Ӏазапеи хьакъ вале, Дала балеи Ӏазапеи хьалдухалаш. Балеи Ӏазапеи деце, даржах, вукхах, ниӀматах Дала хьалдухалаш. Дала ший къахетам цо вай пайхамара умматах волва, вай Дала пайхамара умматах волва.